Bonzour zot tou, se Pakash. Pakash Monisha! Ti krwar li pa dir. Vous êtes toujours, je suis là, je suis jamais parti. Je suis là pour t'amener, eh ben, tips dans ton vie de tous les jours. Et moi, aujourd'hui, je vais te donner quelques tips sur la lingerie. Comment bien choisir son kilot ek son soutien-gorz. Alors, déjà, une chose importante par rapport au soutien-gorge. Comme tu vois, il y a des femmes qui sont bien dotées par la nature. Il ne faut pas critiquer. Il y a des femmes, peut-être la nature a mis ces dons-là quelque part d'autre, tant mieux pour lui. Mais de toute façon, on appelle un soutien-gorge un soutien-gorge, c'est pour pouvoir relever ça et les mettre en hauteur au niveau de la gorge. Sinon, ça s'appelle soutien lonbri. Mais non, c'est soutien-gorge. Pou bann konser ki, kouma dir, zot soutien-gorz bat lor zenou, c'est pas bon. Là, il faut faire réduction mammaire ou réduction ton père. Tu regardes toi-même. Concernant les culottes, moi, j'ai une sélection des culottes pour toute éventualité d'événement qu'il pourrait se passer dans ton vie. Par exemple, tu dois toujours garder dans ton sac de main une string. Parce qu'on ne sait jamais quel monsieur zoli, lizie, seve blon, gran, miskle, vient te voir, vient te dire, « Pakash, je veux sortir avec toi. » Et là, tu vas forcément, tu vas avoir besoin de, hein, de mettre le paquet au niveau des... Enfin, lui, il va mettre son paquet quelque part, mais tout ça, c'est défiant. Mais toi, tu dois mettre un effort au niveau des sous-vêtements. Et c'est là qu'il faut mettre les strings. Tu vas trouver un petit instant, tu vas dans les toilettes, tu tires ton vilain culotte que tu as mis pour travailler où dedans il y a trace frein. Oui, je sais très bien, c'est vrai. Et puis, tu vas mettre ton petit string. Les strings, les enfants, quand on a fini de servir, il faut bien laver. Parce que les strings, il est en contact direct avec une orifice qui fait pas des choses qui sont bon. Et donc, toujours, il faudra... Attends, il y a dimoun la me di que mon derrière, il est dehors. Qu'est-ce que c'est ? On fait pas du pornographie ici à Pop TV, hein ? Donc, je disais comment il faut bien nettoyer son string. Parce que c'est en contact avec un orifice qui fait pas des choses qui sont bon. Aussi, tu peux acheter les strings nylon, c'est juste avec les du fil là. Là, quand tu fais péter, ça fait ting. Toujours c'est édifiant, non ? Et si tu as hémorroïdes, tu peux jouer la guitare. Bref, quand tu as fini avec les strings, tu peux aussi acheter, bien important à avoir, les culottes bateau. Alors tu vas me dire, mais Pakash, tu viens de me dire de prendre les culottes string, là maintenant tu me dis culottes bateau. Fille, parfois il y a inondation, qu'est-ce que tu vas faire ? Tu vas garder les strings ? Ben non, il faut mettre culotte bateau. Et quand la mer est rouge aussi, on met culotte bateau pour s'assurer qu'il n'y a pas de débordement dans les canaux. T'as compris ? Tout ça, c'est édifiant, non ? Alors, les culottes bateau, il est important. Maintenant, on a tous une culotte qui demande pardon. On a tous ça. Ne va pas te causer menti. Toi-même, sûrement, là, tu as une culotte avec un trou dedans. Eh oui, l'air que tu sens passer, fille, c'est pas normal. Si tu sens l'air en bas là-bas, c'est qu'il y a un trou dans la culotte. Ces culottes-là, tu peux les reconvertir. Moi, tu sais, je suis écologique. Tu les fais venir siphon. Et ça, ça aide. Tu pas obligé d'acheter un nouveau torchon. Tu peux servir ça même comme un torchon dans la cuisine. Lave-le avant sinon, hein, parce que après, ça va donner bann assaisonnement à ton manger, tu as pas envie. Bon, le temps on a fini d'avoir les culottes bateau, les culottes trouées, les tout ça, eh bien, le culotte la foire. Eh oui, culotte la foire, ça c'est pour aller travailler tous les jours. Ça, tu sais, on dirait, t'es pas dans les moods d'aller faire quoi que ce soit après le travail, la personne, il va voir ton derrière de toute façon. Tu gardes juste les culottes avec les petits fleurs Mickey Mouse dessus. Parce que si c'est cette culotte qu'on a un petit peu honte de montrer. Mais attention, hein, si tu sens que tu es un peu fatigué, fatigué, que on dirait tu as pas mangé assez de sucre, mets une jolie culotte. Ah ben oui. Parce que si tu tombes sec dans le travail et qu'on doit t'amener dans l'ambulance, tout le monde il va voir ton Mickey Mouse. Alors toujours, c'est pour ça que moi, Pakash Monisha, je mets string tous les temps. Voilà, c'était mon tips du jour. Si tu as besoin de quoi que ce soit, j'ai des codes promo à la foire. Envoie-moi un commentaire, je vais te dire. Tu dis Pacache la foire, tu cries ça dans la foire Quatre Bornes, tu vas voir, tu vas avoir string cadeau. Allez, bye bye toi.